Do wiere mer erëm bei engem neie Part am Projet Mario vs Donkey Kong. Lescht Kéier war et scho wierklech richteg rutscheg ginn. Mir hu vill Douder erlieft, mir waren eng Kéier bei 50, mir sinn aktuell bei minus 4 an der Bilanz. Mir haten, Youtube leeft schonn erëm, moi, moi Youtube seet iech den Eric alias Kuroy. Mir haten hei Eng glëtscheg Ugeleeënheet. Mir sinn nach ëmmer um Glitschgletscher. An déi lescht, déi lescht 4 Level, déi mer hei gespillt hunn, waren heavy. An ech si mol gespannt, ob mer dat Ganzt elo nach hei kënne viru léisen. Oh nee, elo kommen déi scho, Kollege, scho rëm. Okay, a lass. Ech hat e bëssen ugedeit, sou Spiller wéi déi hei. Äiswelten sinn ëmmer agebaut am Mario Deeler, hunn deelweis net esou cool Erënnerungen. Ech mengen hei kann ech einfach dat do maachen. Da kann ech de Kaddo siche goen. Dat war mol déi éischt, den éischte Problem. Da géif ech soen, ja, mir mussen eng Kéier, mir mussen de Schlëssel hanne siche goen, ne? An hei, ech weess net, ob der iech kënnt nach dorënnert, do wierklech déi éischt Welt, vläit den zweete Part, ech sinn net ganz sécher, do mussen déi do en Trick maachen, ech huet mer nach behalen. Ech muss iech soen, et ass net agreabel, mäi Controller brummt hei déi ganz Zäit, wann hien do seng, seng Steng hin an hier geheit. Okay, ich muss leider dat do. Ich hoffen, dat do geht duer zäitlech. Ich weess net, ob Level sou muss ofschléissen. Mir probéieren einfach mol. Ech menge soss ass dann hei näischt méi ze maachen. Rutsch net erof, Gott sei Dank. An hei och erëm, ja, vläit net, vläit den, de Schlëssel mat. Also ech sinn ëmmer am Iwwerleeën do, a wéi eng Richtung rutscht de ganze Buttek. Okay, do maache mer de Feeler, mir, mir drécken ze wäit. Komm Mario, net bësse méi séier rutsche vläit. Da muss de bësse vun hei. Sou, an huele mer e mat an e rutschen net ze wäit fort. Do ass einfach genial déi Passage erëm mat de Steng. Ech froe mech natierlech, wat hu Wat hunn d'Zillen an enger Äiswelt ze sichen? Muss ech wierklech mol éierlech zouginn. Ech kann Iech absolut net soen, wat d'Logik hannendrun ass. Sou, hei dann emol. Weess net, ob, et hätt ee misse vläit de Scheiger mathuelen, mengen ech, ne? Ja, dofir krepéiere mer elo souzesoen. Ech mengen, den normale Wee wier et, mol hei eropzekommen, dann de Shy Guy dohinner ze geheien. Ëmmer den nächste Sprong wéi de Shy Guy grad hei. Sou, ofwaarde bis de Shy Guy sech gedréint huet an da sou de Kaddo siche goen, ne? Wär vläit déi bescht Solutioun. Ech mengen de Shy Guy ass elo fir ëmmer an éiweg do ënnen agespaart. Mä bon, ka leider virkommen. Mee och hei erëm d'Logik vum, vun de Kaddoverdeelunge weess ech grad absolut net. Mee dat hu mer hikrut. Heiansdo gëtt et kee Sënn. Ech hunn nach leschte Part, do huet kee gesinn. Speedrun. Kriss Féiss wéi? Ja, du kriss Féiss kal, mengen ech och en plus. Ja, dat do ass sauer. Fir do ze bremsen, fir net an de Shy Guy ze rennen, ass heavy. Kritt ee Féiss wéi an voilà. Bon, hei maache mer dann déi nämmlecht Passage. An vläit net stierwen. Do ass erëm de Faktor, deen ech virun zwee, dräi Parts ugeschwat hu mat der Greediness. Dat kanns de kengem zielen, ass de ëm ee Pixel do net erofgesprong. Holy Macaroni, géif een, géifen aner Let's Player elo soen. Pixelentscheedungen heiansdo an deem Spill si sou krass. Dir hutt jo och gesinn, deen do war fir mech definitiv, definitiv schonn ënnen. Esou. Hei da elo erëm kucken. War do och schwéier. Mir waarden elo mol of, bis hien erëm seng Kéier mécht. Theoretesch kéint ech elo Level schonn Schon ofschléissen. Mir kënnen net ofschléissen, mir hunn do nach de Kaddo ze huelen. War net sou geduecht. Esou, elo ass de richtege Moment, denken ech, fir zack, zack an do de Kaddo sichen ze goen. Da misst ech theoretesch hei kënnen gemittlech iwwer klammen. Voilà. Also dee, dee Shy Guy do uewen, dee gesäit sou harmlos aus. Hie huet wierklech a sech. Trotzdem e gudde Level ënnen. War et witzeg, mir hunn souguer hikrut de Kaddo ze kréien ouni de Schreigeiger do erof ze ze knuppen. Mir hunn nach eng Pixel-Decisioun elo hei gehat. Also ech sinn, ech sinn iwwerrascht. An ech, ech missten theoretisch bis eng Kéier en ähm, One-Up-Level kréien. Ech weess net, ob mer iwwerhaapt dëse, dësen kréien. Ja, mal eng Kéier Zäit, wahrscheinlich beim nächsten. Lo gesi mer erëm hei déi Zillen, Zillemonster nennen ech mol einfach et. Äh, net Cheryl, net Silly Monster. Äh, hat huet de Spëtznumm Silly bei eis. Spillen, nee, wéi sees de? Zille mat Z, net mat C, sou elo hunn ech et rëm verschwat, wéi en wéi en Ochs wollt hei Witz rappen an en huet en net hikrutt. Hei, ok, elo mol eng Kéier eng Analys. Wat wëll dat Spille vu mir? Ech mengen ech weess wat wëll dat mei. Mir sollen dat do als Aart Ja dach muss jo bal dat do sinn. Und dann hei mat drop huelen fir op ze kommen. Mir sollen net do drënner, fand ech cool. Mir sollen dat einfach hei als als Passage benutzen. Okay, hei lo ass och witzeg. Stipp, okay. Mir hunn hei de Problem. So. Ech schwören, mir musse lo eis hei riwwer am TPen. Also de Schlëssel mathuelen. Mee meng Fro ass... Wéi kréie mer do de Kaddo? Mir loosse mol dat do sinn. A mäi Gefill seet. Ah, mussen awer eng Kéier zäitlech gëtt elo interessant. Ech schléissen dat dann op. Wéi zum Däiwel? Mir hunn den Level falsch gemeet. Also mir schéissen den do erëm riwwer. Sot mir schéisse riwwer. Da si ech awer gespannt, wéi mir dat do solle packen, den do erop ze kréien. Oder waart mol. Ja, dat do soll een net maachen. Ech mengen. Mir kënnen mir maachen, mir probéieren dat do elo mol. Also ech fannen déi, déi Passage ass witzeg einfach. Eist Zillenmonster huet am Fong esou, ech weess wat de Feeler war, mir mussen hei einfach mat an den Teleport huelen. Einfach komplett net dru geduecht gehat. An da kënne mer hei opkommen. An hu mer de Kader als Problem geléist. Also einzel kleng, kleng Schwieregkeeten an dem Spill kënnen grouss Konsequenzen hunn. Also Dommheeten am Spill wollt ech soen, pardon. Schwéier war et net, et muss ee just heiansdo méi wäit iwwerleeën. Elo ass hei eben de Punkt. Ech mengen, do muss mer da soss näischt méi maachen. Dat heescht hei, hei just erëm erop. Also mir hunn do en plus, ech mengen, mir hu e bësse méi Zäit wéi soss. En plus, wa mer den Teleport maachen, dann ass de Level e bësse blockéiert. Dat heescht, d'Zille-Monster huet einfach de ganzen Zentling, déi ganz Mëtt vum Spill ageholl, hat awer soss näischt ze radetten an deem do Deel. An hei, hei gëtt elo interessant. Sou, déi éischt Passage hu mer gepackt, déi zweet och. Probéiere mol einfach, ob dat do geet, ob dat do gutt ass. Jo dach, mer mussen der Plusse maachen, fir do de Kaddo ze kréien. Sou, an hei dann. Oh, do hu mer Chance gehat net gestuerwen ze sinn. Ech weess net, ob mer do, ob mer do net en Liewe geklaut soss hätten. Ah, elo sprangen ech onnéideg hier. Sou, elo kann ech sprangen. Nee, dat hëlt en net un. Dann probéieren ech erëm eriwwer ze sprangen. Eis Ducken, mat dem Ducken, et gesäit sou einfach aus, ass et awer och wierklech net. An dann... Da gëtt interessant. Nee, et gëtt, et gëtt net interessant. Mir kënnen einfach hei... Mir kënnen hei elo riwwer goen normalerweis. Ech dra eng Kéier hops. Ja. Ech däerf, ech däerf den Joy-Con do net. Ech muss mam Steuergerät spillen. Dat, dat mierks de bëssen im Spill. Genauegkeet mam Joy-Con ass net ëmmer gutt. Se ass deelweis extrem schwaach. Kann natierlech sinn, datt mein Joy-Con eng mat der Pan huet. Kann duerchaus méiglech sinn. Ja. Seet en dann an mam Steierkräiz spréngt en da riwwer. Also heiansdo d'Genauegkeet vum Drécken, do si meng Fangeren einfach schonn net méi gutt genuch a mengem Alter, ech weess et net. Wäre mer scho bal erëm drop gaang. Heiansdo hunn ech bësse meng Zweifelen, wat meng Konditioun ugeet, wat meng Feinmotorik ugeet. Hei ducke mer eis. Mir hunn de Level ëmmer verstan, wéi en opgebaut ass. Hei hu mer mat. Dann hu mer déi do Schwieregkeet gepackt an ech menge lo ass just nach zwee, dräimol den Äiszapfen. Mir mussen oppassen. So hei eng Kéier kuerz oppassen. An ass Level gepackt. Also heiansdo feelt d'Genauegkeet an de Controlleren. Ech weess eben net, ob et äh, wäit an den Hänn läit oder awer am Controller. Ech, ech si grad wierklech heiansdo am Gaang. Deelweis spillen ech Passagen da mam, mam, äh, mam Joy-Con-Knäppchen, aner Passage spillen ech mam Steierkräiz. Dofir gëtt grad kee Sënn, wat ech hei soen a wat ech maachen. Kucken eng Kéier op d'Zäit, mir si bei 11 Minutten a mir hu just nach zwee Deeler ze maachen. An ech wollt bal soen, eis feelt nach de One-Up-Level an dee kréie mer dann elo. An da géif ech soen, nee, net, net d'Welt wiesselen, nee, mir bleiwen hei. Mir spillen dann de One-Up-Level. Kucke mol, ob mer et hikréien, do e bëssen eis Level erëm opze ze poléieren. Mir hunn e bësse verluer, mir haten do bäi 50 gestart, deen hei Part, a mir sinn aktuell bäi 44, 43? Okay, mir sinn nach méi schlecht. Mit 10, mit 10 Liewen hei verloren an dem do Deel. Das ist heftig. Dat do gefällt mir schon gar net. Einfach wat die Vitesse och grad ugeet. Ich weiß nicht, ob wir dat do packen. Ja, wa mer schon so lues. Ah, ich meine, dat do packen wir net. Oh, doch, mir packen. Oh, et war so knapp. Et war so close. Ah, déi Äisdénger, gell? Heiansdo sinn ech ze lues dran an du muss hei méi séier sinn. Gutt. Mee bon, mir wéinst 3 Levele krut. Also ech hoffe mol wierklech net, datt déi do Level fir 100 Prozent sinn. Ech weess net, Eric, ob s du dech nach kanns 2004 drun erënneren, wann s de solls nokucken, ob dat deemools äh, Deemols nach geschwitzt op déi do Levelen och fir 100 Prozent herno zielen. Ech mengen net. Oder ech hoffe mol einfach. Bon, mir hunn elo 3 Levele gewonn. Bleiwen mer en optimistesche Mënsch. Meng Sprooch fänkt u midd ze ginn, well et bësse waarm ass. Mir ginn d'Mini-Mario-Levele maachen, well dat si am Fong meng Liblingslevelen, well ech do ëmmer 2016 Flashbacks hunn. Mini Mario and Friends ëmmer erliewen. Also et ass scho gutt dat se hei awer den engleschen Deel bäibehalen hunn, dat mer just mussen d'Toy souzesoe siche goen an net wéi op Däitsch Spiel oder sou. Ech mengen hei kënne mer einfach elo, voilà, mir kënnen einfach sou laanscht. Hei eng Kéier och erëm waarden, da mengen ech kënne mer einfach sou mat hinne eriwwer sprangen. Kréie mer se all mat duerch? Yes, mir kréien se all mat duerchgefiddert. Just elo ass meng Fro, wat maache mer elo? Ah, ech weess, wat mer musse maachen. Mer mussen hei den, den, den Zieps mat eriwwer huelen. Respektiv si. Si maachen dat do och schonn. Ah, elo hu mer Problemer. Komm hei. Ah, nee, hei ass... Komme si da mat drop? Nee, mir hunn dat do scho sou verbockt. Just do zäitlech ze äh, probéieren einfach. Ech hat schon gemengt missen den Dingens mat hunn. Hei eng Kéier kuerz ofwaarden. An hei huele mer se mat. Si bleiwe lo hei, esou ass de Problem, an si ginn den Toy sichen. Dann hu mer se eng, eng Ronn mat virgeholl. Just hei ass lo d'Fro. Ah, mussen awer den Trampolin eng Kéier siche goen, ne? Hei braucht se den Trampolin. Oh nee, Lynch Trampolin wäscht. Okay, dat da kascht mich wahrscheinlich den Level. Dat dat kascht mich den Level. Wir müssen hei eben dat do machen an da muss man Level so müssen dat do machen. Da kommen se normalerweise mal drop, ne? Hei da kuerz ofwaarden erëm. Mir mussen nach den Y siche goen, ne? Sou, meng Kollegen, dann äh, da geet de sichen. Do rutscht de erof, dat misst kee Problem sinn. An lo bësse Speedrun hei maachen an lo natierlech ofwaarden. Sou, lo kommt mein Kolleg. Dat do gëtt ganz knapp. Mir gitt, gitt Gas. Eemol, zweemol, dräimol, véiermol, fënnfmol, sechsmol. An uh, kann ech just soen, also Punktlandung, dat nennt ee Speedrun. Ech hu vläit net Speedrun gehat, mee meng äh, Bonjour Oliver alias Ralroy, äh, meng Mini-Marios hunn et gemeet. Den hei Part ass wierklech ëmmer op last second souzesoen, wéi ech dat ganz maachen. Uff, dat do war net geschenkt. Den Trampolin war tricky. Ech wosst deelweis net, wou ech. Okay, mir ginn direkt an d'Map, an den, de Level gehäit. An de Boss-Level. A wat geschitt elo hei? Ah ne, mir mussen vill hin an hier rutschen. Dat do gefält mer guer net. Okay, machen wir einfach dat do. Kréien hei e Cadeau. A mir kréien eng... Wow, du dat do gesi wéi ze mir eng an d'Schnëss do knuppt. Ei, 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 ei. Dir kennt hei de Problem, ech kréie lo mei e Restart, also. Ech wollt scho bal soen, ech kréien ëmmer Wild Voice. Restart ass et sou. Einmal einfach ofwaarden. Ech mengen, do sti mer net allze schlecht. Mee wat, wat d'Zil vum Ganzen ass, lo gëss mer schonn. Okay. Mir hunn einfach hei eng Passage, wou mer mussen oppassen, net eng an d'Schnëss ze kréien. Lo gëtt nach méi schwéier, lo kommen nach äh, Äiszapfe vum Himmel. An dort gi mer wahrscheinlich lo hei de Cadeau sichen. Guck mal, ob dat do klappt. Okay. E ka sech och verteidegt dann entretemps. An äh, hei muss man och op. Okay. Dat do gëtt sau schwéier, well mer eng voll an d'Sabbel, ja. Mir rutschen eran de Schnéi eran. Dat do gëtt wierklech schon ganz interessant. A meng Befierchtung ass ass Realitéit ginn. D'Levele ginn an Zukunft méi schwéier. Wat awer fir d'Spill schwätzt. Hei bleiwen ech mal verstoen. Ech mengen, dat do misst dat simpelst sinn. Ech grabben an ech kann direkt den Hit maachen. Sou. Ah, meng Fro, déi ech elo hunn, déi mol opkomm ass, wann ech elo den Handstand maachen, ob ech dann net geschützt si vun. Äh Hei ass am Fong den éischte Schutz. Da mécht en sech erof an da kann ech hei grabben. Direkt hischmäissen, okay. Voilà, dat do hunn ech gemengt ass elo mol en Dodge sëtzt en bleiwen mer einfach hei stoen am Eck. Mir si ganz ganz faule Mënsch. An da kënne mer sou Spaass siche goen. Okay, wa mer sou getraff ginn, verléiere mer kee Liewen. Wa mer sou getraff gi schonn. Heiansdo verstinn ech Was mir Sorg gëtt, dat et mat Äis do ass. Deen ass sauer, Oliver, deen ass richteg sauer. Deen do Suz. Also jo, ech si mal gespaant, ob mer elo manner Salz, salzeg, also manner, mat méi Salz manner Äis hunn. Ähm, mä dat do gëtt wierklech eng Rutschpartie. Dat do gefällt mer guer net. Eins, zwei, an da müssen wir den drei müssen dann hei. Die gehen wir dann dohinner sichern. Ja, dat do ass ganz gut. Mir kréien zwar de Schued, mir rennen do an d'Déngens dran. Da müssen nofalen. Also mir werden och Restarts haben. Wieso machen ich Restarts? Ich will et einfach packen, fir de Goldstern ze kréien vum Level, fir direkt on Camera, on Stream, on YouTube ze hunn. Hei einfach laueren. 200 Sekonnen ass och sportlech dat do mat 4 Hits, 4 Hits, 4, 4 mol ze treffen. So hei oppassen, net dat mer eng an d'Schnëss respektiv an d'Sabbel kréien. Oder mer si erëm blöd a mer rennen an d'Äis. Also dat do gëtt ganz grousse Kino. Et gëtt erëm eng The Struggly Wheel. Ech hunn d'Boss-Level sou sympathesch fonnt gehat ufanks vum Projet, mee elo gi se wierklech ätzend. Mee dat ass gutt fir Gi mer awer och mat de Leit heiansdo eng Sich fir an d'Schnëss ze kréien. Also dat ass wierklech in your face, hunn se op Englesch gesot. Falcon Punch huet en also och geléiert vu Smash. An nee, mir spillen net géint de Kirby. Dat ass anscheinend den Donkey Kong, deen bëssen Okay, den Hit war ech hat zwar gemengt, et giff net. Äh, ech maachen einfach elo ëmmer dat do fir Safety, fir dann ofzewaarden. Äh, en huet sech bëssen a Smash-Saachen ugekuckt gehat. Wobei, er kënnt elo schonn. Muss man do bis dohinner? Dat war lucky. Heile mal eng Kéier ofwaarden. Dann hei. Och erëm den do Move maachen. Uh, dat do gëtt geféierlech. A verlo erëm hei ofwaarden. Hei och de Schutz einfach maachen. Also schénge lo bëssen eng Safety zu. Voilà, lo mëss du eng Kéier déi do Attack. Mir kréie mëttlerweil och scho 4 der Ziipse gemeet. Da weess ech net, wieso de... Okay, da, so mëss du och. So méchen och den äh, Buttek dann fäerdeg. Okay, dat ass net gutt. Ah, da falle mer an da rutscht man an den Äis erëm virun. Dat war net schlecht, deen do Versuch. Mee déi Dénger vun uewen, déi Äisstécker vun vun de Bierger nennen ech emol einfach, déi si erëm geféierlech. Déi si geféierlech. Sou, hei einfach elo de Schutz eis sichen. Hei bleiwe mer elo einfach esou stoen, bis e seng Aggressioun an de Grëff krut huet. Elo oppassen. Ja, da gi mer eis sou eng sichen. Lächerlech, wat mer do elo gemeet hunn. Et ass schwéier. Well einfach keng, das keng Logik mehr hannert dem Donkey, das alles bis random Faktor. Ähm. Okay, dat war en Hit. Ech weess net, wieso den Hit war. Huele mer mol einfach mat de ganze Spaass. Da bleiwe mer eng Kéier hei stoen. Da bis mer och sécher sinn. Dann ass normalerweis den drëtte Versuch. Da kënne mer elo hei stoe bleiwen. Da maache mer hei de Schutz an. Dat do klappt och. Also e bëssen hunn ech den Dréi elo raus. Hei an dat do elo erëm maachen. Da geet de bis erop. Ja, da geht do den, den Spaß de Spaß eben mat ofhuelen. So eng Kéier da lo laueren an hoffen, dat mer do Nee, kréie mer och net. Also ech muss einfach sou lo hei erëm ofwaarden. Ja, da geet erëm futti. Hei erëm Schutz sichen. Fir Oh Gott. So, hei kréie mer dann erëm. An da kréie mer esou e Schwert. Also ech, ech kéint grad erëm katze mat deem Boss-Level. Ech weess net, ob Iech da kënnt un de Roberto erënneren, dee beim TLM Attack gespillt huet. Mee dee wësst och, wat dee gesot huet an de Matcher. Ee huet mat P an dann U kënnt dann do an dann äh, souzesoen Tin. Ech wollt dat och schon bal erëm soen. So einfach lo hei erëm ofwaarden an dann äh, scho gemittlech. Dann just ofwaarden, ja. D'Halschent hat mer da gepackt, okay. Hei bleiwen mer och elo mol einfach stoen. Dat maache mer net. Ah, an da kréien ech net den Steierkräiz erofgemaach, gell? Ja, dat huet en och gesot, mee dat och oft dat anert Wuert oft gesot, wat ech elo ugedeit hunn. Dee Level geil. Nee, das ist cool. Pfeiler im Ofwaarden. An äh, voilà, den do Deel wësse mer lo scho bësse funktioniert. Mir schon oft genuch e Liewe verluer. Das eben just d'Fro, wéi geet Tenno aus? Hei eng Kéier ofwaarden. Voilà. Ah, da gi mer esou e Blödsinn do sich mat sou engem Jump fir do ze stierwen. Dat bëssen och Brainlags dra, well ech scho eng Stonn laang streamen. Ah, Brainlags an de gesitt et. Bëssen Kapp eng Kéier hin an hier dréinen, dat Duerchbluddung erëm ufänkt souzesoen. Dem ganze Spaass nach eng Kéier eng Chance ginn. Sou hei den éischten Deel, dee wësst, dat ass awer e bëssen en Oflaf, dee mer do hunn. Da muss de och grabbe kënnen. Voilà, war lucky, mee et huet geklappt. Hei dann erëm eis Handstandmissioun am Schutzmodus. 1, 2 an 3. An da kënne mer schonn lues awer sécher. Ah, lues awer sécher an de Schéiere mat der, mat der, mat der Sabbel souzesoen erarennen. So, hei an de Schutz. Das ass am Fong net schwéier den Ufank. Boah, ech weess, wéi mer dat herno solle packen. So, mir maachen elo dat do. Mee dann, wieso geht dat Steierkreuz so? Dann, da fänkt se un do ze jumpen, gell? So, so bëssen Cinderella-Modus hu mer do dann op eng Kéier mat de Knäppercher so hin an hier gedréint, se um Äis stinn. Ne? Also, kuck, das ist einfach dat, dat ech wëll haut, haut danzen, ech wëll, ech wëll dann an. Kannst schon noch keng Zähl net. Mee dann looss mech. Dat Äis ass onméiglech, gell? So, mir hunn et awer gepackt, mee dat ass kriddeleg, wenn mer do da sou ufänken, sou och wéi en Äiskënschtler dann ufänken. Äh, so, dat klappt. Mee wéi en Äiskënschtler sou mat Schlittschung, ech weess net, ob der dat heiansdo kennt nach, äh, mat Schlittschung souzesoen dann. Äh, So, dat huet geklappt. Dat huet net geklappt. Ah, ech kréien eng um mech mat dem Fenster. Salzeschen Äis, salzege Schnéi. Also do ass ze vill Salz gestreelt ginn am Lëtzebuerger Ländche, soe mer mol esou. Dat hei ass e Spill, och wann s vill Salz strees a verstrees, dee schäiss Schnéi geet net fort an déi Kachen am Mol. Sou, da gi mer direkt dohinner. Da geet se erëm op Cinderella-Modus, dat ass esou lachhaft. Oh, wéi oft ech da mat deem Cinderella gedanzt hu, keng Ahnung, wéi s de soss solls nennen. Mee dir, dir seet, also dir mierkt, et lount sech ëmmer méi meng Parts aktuell ze kucken. De Salzpegel, wann dat sou kann nennen, dee klëmmt net nëmmen un der Musel oder un der Sauer, mee dee klëmmt och beim TL Wendeken aktuell. What? Wéi hunn ech dat do elo gedodged? Nobody knows. Da maan ech sou Blödsinn erëm, éierlech. Kucken eng Kéier op d'Zäit, also et gëtt war scho bal erféiert. Ech hat gemengt, mir wäre scho bei 90 Minutten. Dat hei gëtt erëm den éischte Part iwwer eng hallef Stonn. Ja, dann ass et ebe sou. Sou. Bësse konzentréieren. Voilà, Konzentratioun ass do. Lo kee Blödsinn maachen. Einfach hei mol stoe bleiwen, dat misst theoretesch gutt klappen. Ah, huet de gutt, huet de gutt matgespillt, den Donkey, ja. Esou wäit si mer bis elo net komm. Dat dodgt dat do richteg gutt elo. Also all Respekt, Donkey. Dat muss richteg gutt. Lächerlech, wat ech elo gerappt hunn. Bleiwen einfach mol hei stoen. Alles mat der Rou. Hei kënnt en net hin. Elo 1, 2 an 3, elo kënnt normalerweis de Karton. Sou, elo misste mer en treffen. Voilà, just nach een. Enke konzentréieren, e bëssen d'Kéier enk loschalten. Do vläit hei erof. Maan einfach do Schutz. An dann de Kaddo siche goen. An en Tick krut. Lo ass just d'Fro. Ech war mir net sécher. Hu mer elo en Damage ofkrut oder net? Ech sinn net sécher. Ech weess net, ob opgepasst hunn. Ech hat bal gemengt, mir kruten déi lescht Sekonn nach en Damage of. Kanns de kengem zielen. Ah, d'Schëft. An ech verstinn net wieso, man hat dach mir eng Sekonn eng Sekonn hu mer den Holz wechgeluecht. Dat war de Problem. Ech wollt de Schäiss op Gold hikréien direkt non déi Kassa mol. An nach eng Kéier, bon da gesitt der elo wat d'nächst Kéier kënnt. Da ginn et Fungien, ne? Mir hu virdrun iwwer d'Fungie geschwat. Mer ginn an de Mysterienforst. Dat heescht, dir gesitt elo nach eng Kéier de Level, wann ech en am Goldmodus maachen an ech maachen et ebe sou, Ech cutten de Part lo hei an ech schneiden dann den, den Enddingens dran. Merci fir d'Nokucken an da gesitt Dir lo nach eng Kéier den, de Gold One vun deem hei. Bis nächst Kéier. Ciao, ciao. Ah, Donkey. So, ech si grad um Punkt, ech siche grad, wou ass mäin Donkey Amiibo? Steet dohannen. Ech rappen him gläich de Kapp of. Jesus Maria. Net ze no bei de Mario, net erëm eng an d'Schnëss kréien. Da wien huet ëmmer en Toshiko, der wéi déck geet, just ëmmer eng an d'Schnuff. Ne, dach daheem. Oh, ech si e bësse méi vulgär vläit do dran. Klappt och, war zwar net geplangt esou. Oh Gott. Looss mech dach hei a Rou. Da muss ech bis dohinner. Uff. Wosst zwar net, dat geht, mir bleiwen einfach hei stoen erëm. Eemol, zweemol, dräimol. Okay, véiermol. Kréien ech elo de Karton? Voilà, kréie mer bis hei an hinner. Bonjour Wangsen. Da sinn ech awer gespaant, ob mer do elo d'Golddéngens kréien, also de Goldstär. Mat mir esou keen Doud erlieft. Voilà, do ass en. Wieso net gläich sou? Ah, wéi ass dat schéin. Da cutten ech dat nach un de Video drun. Ça va, ech hunn hei elo Boss-Level hannert mer an äh, Boss-Level war salzeg. Wéi geet et dir? Ech hoffen dir geet besser. D'Leit haten hei Entertainment.